Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 9 mac, 2024, War News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhé, Mog bagi loi ARSA loi etek Arusur uore. Kemp 18-r hótoror mazé DGFR uore boro etek ARSAr hór maincór dháiyor. Dhoilla bodhoilla Roumar news ókkol foilar Arusur against social mediat. Hóboror kulasa. Gelle háliya ARSA loi Mog bagi loi ettefakot foóñsi Rohingya Solidarity Organization Arusur uore etek ókkol gorá cúru goijjé, zibá Laldiya mazé Arusuye solasol goré dé zaga hínor mazé ARSA loi Mog bagi loi zai Arusur uore etek ókkol gorá cúru goijjé. Gelle háliya zibá ARSAye etek goijjé, híbar mazé Arusur kessú fuain hóti óiye, héndilla cóhid óiye dé hóbor ó foóñiccé. ARSAye endilla ódor baára koum ókkolóre zulúm goitté goitté Rohingyar átiyar dóijjere dhái ókkolór uore dhoilla bodhoilla hámla ókkol goré dé híyan fura koumottún Arusuye juab saár. Endilla gorí ARSAye koumoré koum kotól goitté goitté ehón Rohingyalla hókolla tíaiyé dé, Rohingyar awasolla, Rohingyar raitolla ham goré dé Arusur uore ARSAye keéngoríyoré Mog bagi loi etek goijjé dé híyan fura Rohingya koumottún Arusuye juab saár. ARSAye endilla gorí Rohingya koum ókkolóre dhoilla bodhoilla issue ókkol gorí gorí Mog bagi loi ettefakot foóñsi ódor baára zulúm ókkol gorér. Yiántun gelle háliya zibá Laldiya mazé Arusur uore etek ókkol gorá cúru goijjé Mog bagi loi ARSA loi mili. Kessú Rohingya ókkole ARSAr uore etminan rakí ARSAye Mog bagi loi hámla gorér, Mog bagi loi larái gorér, en hoiyóre zasé ARSAr fokké kessú endilla Rohingyar cómazor mazé hotá ókkol foiladde fúna zar. Gelle háliya zibá Arusur uore ARSAye etek goijjé, híyan ekkán becá-becí bura ham ar besulluki ham buli Rohingyar murubbi ekzone boyan diyé. Endilla gorí koume koume fózzat di ducmon ókkolóre bol di ARSAye yián saáddo buli Rohingya ókkole zanaiyé. ARSAye zodi nizor koumor hók saáddo óile, nizor koumor rait saáddo óile, honó hálotor mazé koumor uore etek nogoríbo, koum loi larái nogoríbo. ARSAye cúde yián saádde koumor elómda ókkol fúrai, koumor endilla matá óla ókkol fúrai, ARSAye Rohingya koumoré rokto fi háibolla ARSAr óille yián moksód buli Rohingya ókkole zanai aiyér. ARSAye zodi endilla besulluk ham gorát tákedde óile yián honó hálotor mazé ettefakor mazé nofoóñsibo buli Rohingya Solidarity Organization Arusur saidottún boyan diyé. Arusuye saádde ki bekkún átiyar dóijjere dhái, bekkún ettefakot foóñsi endilla zalem ókkol loi, héndilla terrorist hórkot goré ókkol loi lori zaiyum, yián óille Arusur moksód. E moksód yián honó hálotor mazé ARSAye fura goittó nosár, ARSAye honó hálotor mazé mani loitó nosár, barbar barbar dhoilla bodhoilla zagat zai zai Arusur uore etek ókkol gorá cúru goré. Yiántun hoyek bosór age yó Kuarbilor mazé ARSAye Arusur uore doromoro etek ókkol goijjíl. Etek híbar mazé Arusur honó kessú hóti nóoiyé dé yiáno zanaiyé. Honó hálotor mazé Arusuye ARSA asé dé zagar mazé, ARSA bói táikke dé zagar mazé honó hálotor mazé ARSAye ARSAr uore Arusuye hámla goijjé dé nái. Cúde Arusu hon zagat asé, Arusu hoçé hoçé asé, ARSAr hór maincór dhái ókkole Mog bagi loi mili Arusuré thuai thuai dhoilla bodhoilla zaga ókkolot zaiyóre hámla gorédde, yián ekkán besulluki ham, yián fura Rohingya koumottún Arusuye juab saá. Kelle háliya kemp 17-18 mazé ARSA ye boro ethek ókkol gorí ziín Bangladecór usol tokkar department DGFI r uore hámla gorí, ziyán DGFI r kissú motorsaikel ARSA r hóramaic dhaái ókkole zolai furai di félaiyé. Ziín ARSA ye hámla gorí, ziín ARSA ye DGFI r uore hámla goijjé, becá bicí mardór ar dhákottún asé dé Ruáingga koumoré yó becá bicí zulúm ókkol goijjé. Ar DGFI r uore ethek goijjé dé becá bicí ehón basé né nobasé biccácor hálotor mazé giyói bóli midiyar torfóttu zanaiyé. ARSA ye endila Bangladecór department ókkolor uore ódor baára hámla goillé iín hámaka Ruáingga koumottún bordac nogorón sa. Bangladecór mazé 10-12 lákor uore Ruáingga koum sáhara loiyé dé híinor uore ekkán boro efek aiyé dé híyan buzá zar. Ruáingga koumottún yián húciyar on sa, ze zagar mazé ARSA asé, éi híyanor report Bangladecór departmentor hañsé zanai don sa becá bicí zorurot. Ar Ruáingga koum bekkúnottún sólukor saate ARSA asé dé zaga híinor mazé zai zai ARSA ókkolóre duñron, ARSA ókkolóre loron, híyan ekkán Ruáinggar komiuniti cómazolla becá bicí zorurot óiye dé yián dahá zar. Endila ar noóile ARSA ye Bangladecór fulicor uore, armir uore, héndila DGFI r uore ódor baára hámla gorát tákile Ruáinggar koumor uore, 10-12 lák Ruáinggar koumor uore boro ethek endila efek aát fare bóli Ruáinggar cómazi lidar ekzone boyan diyé. Endila gorí ARSA ye ódor baára Ruáingga koum ókkolóre zulúm goitté goitté zulúm híin bordac gorí nofari hókumotor hañsé report zailé hókumotor maincé ARSA ókkolór uore obizan solai dóitte aiyér thaimor mazé ARSA ye uldha ethek ókkol gorá cúru gorí dó bóli Ruáingga ókkole zanaiyé. Endila gorí ARSA ye kemor mazé ódor baára bura hórkot iín goillé Ruáingga ókkol becá bicí muúmikká zai duk faibó dé yiánor cubá yó asé. Zamtuli kemp 15 mazé ARSA r becá bicí bura hórkotor zoriya WFP r sim kaitor háiddo ókkol bon gorí diyé bóli zanai aiccé. Endila gorí ódor baára dhoilla boilla kemor mazé ARSA ye bura hórkot cúru goillé fura Ruáingga koumolla ekkán bodda efek aát fare bóli Ruáinggar bafoya ekzone boyan diyé. ARSA ye Ruáingga koumor uore zulúm goitté goitté ehón Bangladecí ókkolór uore, Bangladecór departmentor ókkolór uore zulúm gorá cúru goijjé. Yiántun hoyek bosór age yó no man's land zero pointor mazé hókumotor uore tokkar rep ekzonoré cóhid gorí félaiyé dé híyano forman fai giyé. Héndila gorí ARSA ttún dhoilla boilla zagat hámla goitté goitté hímmot bari Bangladecór departmentor uore át laitte honó forba nogorér bóli Ruáingga ókkole zanaiyé. ARSA asé dé zaga híinor mazé Ruáingga koum bekkúnottún esólluk ói ARSA re duñron, ARSA r uore report gorón, híyan becá bicí zorurot óiye bóli zana giyé. Dhoilla bodhoilla social media mazé rumors news ókkol foilai koumor bútore uskani gólai dé héndila uggúa Bangladeshi media lot fai giyé. Híbar nam óilde SI Roni. Ibá asé ARSA ttún thiañ foicá hái, ARSA r fokké hotá hoói, ARSA r against dhoilla bodhoilla koum ókkolór uore dhúha gólai dé yiánor saf saf forman fai giyé. Zibá YouTube channel SI Roni asé, híba uggúa asé Bangladeshi estániyo manúic, ibáre hámaka Bangladecór department ókkolottún investigation gorí joldi joldi hoóñra karwai gorí terrorist ókkolor uore, hórom maincór dhái ókkolor uore support gorédde híyanor ain onuzai híbare hoñra cásti dibolla Rohingya koum ókkolor hoñra request goijjé Bangladecór hókumotor uore. Zibá SA Roni asé, híbaye dhoilla bodhoilla ARSAr fokké hotá hoói, ARSAr fokké dhoilla bodhoilla rumors news ókkol foilai, Rohingyar somajot, Rohingyar community mazé uskani, ARSAre promote gorí tulé, ARSAre gom dahái, ziyán ARSAr asól ciyára asé, híyanoré buzái, ARSAre uggúa bála tonzim ar gom manúic goríyoré social media mazé dhoilla bodhoilla promote gorédde híyanolla bóli hámaka SA Roni ibáre joldi joldi hókumotor ain mozin hoñra karwai goríbolla zanai giyé. Endilla hórom manúic ókkolor uore ar terrorist ókkolor uore sáat diyóre thiañ foicár zoriya ekkán Bangladecór hóraf bodnam goríbolla ham yián cúru gorédde bóli zanai giyé. Zibá Bangladeci estániyo, zibá SA Roni YouTube channel mazé dhoilla bodhoilla ARSAre gom hoói, ARSAr uore dhoilla bodhoilla bura hórkot ókkol gorí, ARSAr torfóttu thiañ foicá hái, Rohingyar somaj community mazé dhoilla bodhoilla dúa ókkol golai dedde híyanolla bóli híbare hámaka ain onuzai hókumotor karwai gorónnan beca beci zorurot óiye dé yíano zanai giyé. ARSA Rohingya Salvation Army ye zasé, yíanottún hoek bosór age zibá fura koumor leader Mister Mohibullah sáb asé, híbare kotol gorí mari félaiyé. Híyanor elzam loi ARSA terrorist hórom maincór dhái hísafe fura international mazé foriso ói, Bangladecót red markot fore ARSAr hórom maincór dhái ókkolore hoñra karwai gorí sáf clear dóri félaibólla Bangladecór hókumotore ejazot diyé, ze ejazot gán niki aijó foijjonto zari asé ARSAr member ókkolore arrest goríbolla. Ehónor thaim ibár mazé ze honó ARSA ókkolore arrest goittó zailé ARSAr family ókkole héndilla dhoilla bodhoilla Rohingya koum kessúye thiañ foicá hái, ARSA fokkér gái, ARSAr fokké uzor di hókumotor departmentor ókkolor uore ARSAr member ókkol arrest goittó zailé mottor uldha maittó, dóitto, loçí loi, dou loi, kiris loi Bangladecór hókumotor uore maittó aiyé dé yián ekkán fura Rohingya koumolla beca beci hóraf ham bóli zanai giyé. Endilla añáráre aziya Bangladecór hókumote beca beci modot ar sáhara ókkol diyat asé dé híyanolla bóli Rohingya koumottún din din cúkuriya adai gorón sa. Cúkuriya adai nogorí uldha Bangladecór fulicor uore, departmentor uore hámla gorón híyan ekkán beca beci golot ham bóli zanai giyé. ARSAye endilla odor baára thiañ foicár modot loi dhoilla bodhoilla bura hórkot ókkol gorédde híin muúntun hámaka stop goríbou bóli híyan Bangladecór hókumotor strong wada. Hámaka ARSAr hórom maincór dhái hámaka hótom gorí zaibou bóli yíano zanai giyé. ARSAye dhoilla bodhoilla midiya ókkol kini félai dhoilla bodhoilla hórkot gorá cúru goríbolla bóli zibá SA Roni asé, híbare hámaka hókumotor torfóttun hoñra karwai gorí joldi joldi kanunor mugót aní cásti don sa beca beci zorurot óiye dé yián dahá zar. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.